Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Ibrahim Jambak Sati. Salam Ajo, salam Piaman. Oke, sahabat Ajo, kini Ajo nio maingek-an sahabat Ajo. Iko tantang ayah. Ado babarapo hal nan akan awak rindukan katiko ayah lah tiado. Nan partamo, ndak ado urang lai nan managah-nagah awak, belok ka sinan, hati-hati, jan pai dulu. Nan kaduo, walaupun ayah kito jarang ka dapua, atau istilahnyo ko ndak pernah mamasak, nan mamasak kan amak. Jadi, sasakali ayah mamasak, katiko mandeh pai ka tampek acara dunsanak baralek, misalnyo di lua daerah gitu. Jadi, kito samo ayah kan. Jadi, sakali ayah mamasak tu, masakan ayah tu sabana lamak. Jadi, dek sakali-sakali ayah mamasak tu, takana dek awak dak. Jadi, itu nan awak rindukan katiko ayah lah ndak ado. Nan katigo, kasadoalahan urang tuo pasti maagiah nasihat nan elok untuak anak-anaknyo nak, tarutamo ayah awak. Jadi, katiko ayah lah tiado nanti, tantunyo awak tu ndak ado mandanga nasihat dari ayah tu lai. Jadi, salagi ayah ado ko, dangalah nasihat ayah tu. Nan kaampek, Sobat Ajo, setelah ayah kito tiado, biasonyo rumah rami dak. Tapi setelah ayah tiado, tantu rumah langang rasonyo gitu kan. Jadi, salamo ayah kito ado, yo dangalah nasihat ayah gitu. Jan sampai parangai awak tu mambuek ati ayah awak ibo gitu kan. Pokoknyo, usahokan parangai awak tu mambuek ayah awak bangga samo awak, ko yo nak ambo, berakhlak baiak gitu. Yo, dalam agamo kito ditarangkan, kato guru-guru di surau, yo. Kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hormati ibumu, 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 baru ayahmu." Baru katigo kali di induak gitu kan. Nan partamo, induak awak tu nyo manganduang awak. Nan kaduo, induak awak tu malahian awak, maragang nyawo nyo malahian awak tu. Istilahnyo ko manyambuang nyawo. Sabagian ado pas malahian anaknyo tu nyo pai ka hadirat Allah, sabagian lai panjang umua. Nan katigo, panyusuan awak. Tigo tu nan parjuangan induak ka awak. Nan kaampek baru ayah gitu kan. Sungguah pun ayah nan kaampek, istilahnyo yang dulu dihormati induak baru ayah gitu. Yang diutamakan induak baru ayah gitu. Walaupun demikian, kito sabagai anak wajib menghormati mereka berdua gitu. Jan sampai dek gara-gara parangai awak ibo ati baliau baduo gitu kan. Bausaho babuek baiak. Jan sampai urang gaek kito ibo ati. Usahokan salamo mereka baduo itu kito mambuat mereka bahagia gitu. Indaknyo dengan harato, dengan kehadiran kito, parhatian-parhatian kito ka urang gaek gitu. Walaupun kito batanyo sekadar alah makan apo alun, atau lai sehat amak, lai sehat abak, itu sangat berharga bagi urang gaek kito. Atau bagi kito nan marantau misalnyo kan, indaknyo sakali 3 hari, sakali saminggu kabari amak jo abak. Tanyo lah makan apo alun, baa kabanyo, lai sehat-sehat sajo. Itu sangat berarti dek amak kito tu. Apo gunonyo ndak kayo balindak, pitih banyak gitu kan. Tapi pulang sakali sabaik nyo. Sakali sabaik lah pulang nyo, kurang aja dah. Sakali sabaik pulang. Kaba amak jo abak ndak batanyoan gitu, manelpon jarang. Baraku, jan sampai awak macam tu. Jadi, itu sabananyo tu nasihat untuak diri Ajo sendiri, bukan untuak maagiah kaji ka sobaik-sobaik Ajo, yo. Ajo maagiah nasihat untuak diri Ajo, tuntuang salamo iduik Ajo ko, yo bausaho untuak babakti kapado urang gaek gitu. Baitu pulo jo sobaik Ajo, salagi urang gaek kito masih iduik, Jan sio-sioan untuak babakti kapado mereka baduo. Baa tu, soalnyo katiko urang gaek tu lah dipanggia dek Nan Kuaso gitu, ado lah dah kito untuak mancari pahalo tu lai gitu. Soalnyo babakti ka urang gaek ko pahalo gadang. Ridho Allah talatak pado ridho pado urang tuo kito. Jadi, jan sampai kaduo urang tuo kito baibo ati jo parangai-parangai kito. Insyaallah. Mudah-mudahan apo nan Ajo sampaian kini ko bermanfaat untuak Sobat Ajo, terutama untuak diri Ajo. Salam Ajo, salam Piaman. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.